Assalamualaikum Abi Indra. Waalaikumsalam. Jadi bagaimana pendapat Abi Indra tentang menghilangnya Ananda Thorik Maulidan yang menghilang di Gunung Piramida Bondowoso? Oh, tentang Ananda Thorik yang kemarin hilang di Gunung Piramid. Jadi begini, itu sebenarnya Ananda Thorik itu tidak hilang di bawah jin atau makhluk halus. Itu sebenarnya fix dia jatuh ke jurang. Jadi itu waktu dia turun itu kabut emang tebal sekali ya. Dia turun itu tidak menggunakan lampu atau headlamp gitu. Jadi gitu kan namanya Gunung Piramid itu kan seperti punggung naga. Jadi jalan setapak kanan kiri jurang yang mungkin menurut saya waktu dia perjalanan turun ke bawah itu mungkin dia terpleset atau tersandung bebatuan lalu dia jatuh ke jurang. Nah, jadi itu kan perjalanan itu kan treknya itu kan disebutnya trek trek jembatan Siratal Mustaqim. Jadi kanan kiri itu jurang. Jadi jalan cuma setapak. Jadi itu menurut saya itu fix jatuh ke jurang. Jadi ternyata itu yang menurut paranormal itu ternyata bohong. Menurut paranormal itu sebenarnya itu penerawan itu tuh enggak 100% bisa dipastikan di bawah jin. Karena penerawan itu kan 30% betul, 70% itu pasti jin yang menyerupai. Terima kasih Abindra. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.